Vabbè la prima volta saltando a te Eeeh! Ancora mi è imbarato Eeeh Vabbù! Ma tu questa inguola così mi fai lì l'oppressione Deve essere così Perché c'è questa inguola che pare che stai... I concerti alla scala sono così Ma... Tu così vuoi suonare la scala eh? Comodo! Per arrivare alla scala devi soffrire Eeeh vabbè la primavera Che hai fatto? Non ti emozionare Stai alla scala lo so Stiamo alla scala E' il debut E' il debut E' il debut Eeeh vabbè Questo mandolino è iniziale a me Non lo trovo Eeeh vabbè Come fai? Che stai lasciando? Una foto... Ti metti troppo a scena? Nooo... Te la trovavo con mandolino da vecchio E' abitudine Eeeh Ma papà c'è acqua C'è un buonè E' un buonè E' un buonè E' un buonè Ma papà Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.